Jadi songon i ma angka tulang, nunga sahat hamu di pogu ni alaman nami, hombar tu gokhon nami, joujou nami di hamuna. Alani di hamu angka tulang nami, nantulang nami, ompung boru, ompung doli, dohonon nami ma parjolo tu hamuna, dung sahat hamu di pogu ni alaman. Horas ma di hamu angka tulang nami dohot nantulang nami. Sigotgoti ma mardongan i, hupasahat hami ma tingki tu hamu tulang nami. Gabe ma tutu jala horas di hamuna amangboru nami marga Hutasoit. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna on, hulahulamuna Sianturi, laos tuson do tulang nami Nainggolan. I ma tutu, Ompung. Adong do hata ni natua na mandokkon, asa asom sihala inna marboras di bunsuna. Horas ma di hamuna raja ni pamoruon nami Hutasoit, suang songon i ma hulahulamuna marga Sianturi dohot Nainggolan. I ma tutu, raja nami. Laos songon i ma di hamuna amangboru. Olo, tulang. Di na pasingkophon ariari ni namboru nami on, di adat habatahon i ro do hami songon mandapothon hamuna. Laos udut ni dipatupa hami do angka boras pir dohot angka paribanmuna dohot angka nantulangmuna. Asa songon hata ni natua na mandokkon, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni amangboru nami, jobukjobuk ma nang antong angka pangomoan. I ma tutu. Laos songon i ma nang eme na marlundu. Marlundu ma antong di hamu panggabean, marlundu ma nang parhorasan. I ma tutu. Jadi songon i ma jolo di hami na mardongan tubu, pinasahat ma muse partingkian nang tu tulang nami Nainggolan. Mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i ma di hamu amangboru nami marga Sianturi, ala dipatama hamu do hami. Suang songon i di hamu pinompar ni namboru nami on. Toho tutu marhabot ni roha, ro do hami tuson tulang rorobotmuna. Jadi songon eme na diboan hami nangkin, eme na marlundu. Sai marlundu ma tu joloan on, sai martamba ma di hamu angka pansarian dohot angka pansamotan tu joloan ni ari on. I ma songon hata sian hami na parjolo. Mauliate, raja nami. Hami ma tulang. Jadi songon i ma bapa, di dos ni rohanta nangkaningan naung pasahathon angka boras pir dohot eme na marlundu, uduti bapa ma taringot tu ulaonta. Nga dos be rohanta. Jadi songon i ma, na tung ulos nama pasahat ma tu anggingku dohot pinagodangku. Mauliate ma di amangboru nami bona Sibuton. Di bagasan partingkian tutu, parhitehon di naung dilap Tuhanta namboru nami on, ro ma hami pasahathon dalan ni tangiang nami, i ma songon na mamboan ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Ndang na songon tonggo raja nami dari, olo sian hami, dinas dope hami pasahathon. Jadi umbahen do hami ma sude ma pambutuhon ni ito nami on. Oh, i ma parjolo, angka tulang. Jadi, oh, ison ma ate. Songon i ma ate. Asa konsepna langsung ma bagi inong. Asa langsung diadophon. So, marbaris ma, marbaris. Onom. Atau songon on angka tulang, kan onom, asa na sopi do dong inganan on. Olo, langsung ma diadophon. Jadi songon on ma kan. Jadi sada ma na tariampehon, sambil ma i laho ma mardalan, sada saksi. Tarikon nami na boru. Langsung manortor hami manariki. Langsung ma tu jolona. Onom sada ari boi marlapis. Oh, songon on ma, onom ma, onom ma, onom. Rama, iya, nomor tolu. Oh, oke. Boru. Oh, marjarak, dah, marjarak kau, marjarak. Pakai suara ni apa? Sada, dua, tolu, dia dua. Oh, alkon ano. Boha. Si bere, si bere do? Oh, si bere, ganti mamakna lagi. Gitu kan? Oke, sama bere. Sini. Ya, agak bikin jarakmu bere sama bapak, karena Langsung maju ma na i. Oke. Bapak, bapak tulang. Baru muse amangborungku, bere nami ma pahompu ni ito nami on. Tulang, ndang gabean na molo ada ma jo pasahaton ma jo. Ndang, langsung ma sahali pasahaton ma amangboru. Asa sahali manjalo gondang amangboru. Olo. Asia di dia marsi la bisa boi di. Olo, na polat kon si. Asa nang gabe rundu, masuk ma molo songon i tulang. Alana molo tali manjou ndang hita si. Oh. Satu na mananggi. Oh, jadi songon i ma. Olo. Ampe hon ma jo annon pe anggo rasa sambil manabe-nabe rajangku. Ba, isi ma hamu manortor. Iya, daun mi. Langsung ma. Ampe hon ma jo tu so, masih kangen. Nah. Olo. Olo, olo. Ampe hon ma tu so, masih kangen. Gitu. Sada-sada maksudnya, boru. Olo, ya, bisa foto sini berdua. Oke. Mas, ih, ih, si nomor tolu. Si nomor tolu, iya. Si nomor tolu. Si nomor tolu, si nomor opat. Si nomor tolu. Baru. Si nomor opat. Iboto ma tong, si nomor opat. Olo, si nomor lima. Iboto nami ma, jo. Ayo, nang tubu ni. Olo. Ito nami on. Ini yang pasangan kan? Hah? Ininya pasanganmu? Geserlah sini, Nengku. Iya, geserlah bere ke sini. Oke, on ma si boru si nomor dua. On ma boru si nomor dua. On ma tubu ni boru nami si nomor tolu. Ini on ma tubu ni boru nami si nomor tolu. Nunga, oke. Oke, nga pas. Hata on ma rajangku. Jadi songon i ma amangboru di na ro hami pasahathon dalan di tangiang nami, hapal ma nang tipis ulos na pinasahat nami on, asa songon torok ni rambuna, torok ma angka pomparan ni ito nami Mangulaki on tu joloan ni ari on, las ma rohamuna, ulos on ma. Ima tutu. I do. Olo, nangkaning kan? Olo, olo. Paradian ma pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada, pahompu panggoaran. Berarti tolu? Tolu. Oh, jadi, Mbak, asal geser dulu. Na margeser ma saotik jo. Masuk ma jo pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Si kembar ma. Si kembar ma, si kembar. Sini kama. Olo. Pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada, pahompu panggoaran ma sada. Baru pahompu sian boru, mana idia boru, gellengmu. Oh, berarti sian on ma, gelleng mana anakmu? Oh, ini. Sini kama. Sini kama. Baru pahompu panggoaran. On ma tulang. Pahompu panggoaran. Si Derma, Ompu Derma. Tolu. Sada nai, non. Dua, dua, ni, non, jo sada, non, jo sada. Ompu, ompu. Tolu parjolo tolu. Non. Udah, apa, satu aja. Iya, iya. Baru ni, ompu panggoaran. Ompu panggoaran, inang. Ompu panggoaran, non, inang, non. Ompu panggoaran. Sian jolo, inang, sian jolo ni pahompu mi ho. Kembar deh, kembar. Ndang boi bagion i. Pahompu panggoaran, pahompu sian anak ma. Dua jo, kembar do on. On ma na ni ma Derma. Olo. Ai ndang boi bisa on, kembar do on. Ni on, ni on, sada. Tu boru na, tu bere ni on. Tubu ni boru do on. Tubu ni boru, alai do ingatan ni tulang. Oke, so. Oh, sapasang. Iya. Ni on ma panggoaran. Ada tolu, dia kerja. Tolu, baik, nga opat ida. Nga gabe opat do tong tulang. Nga gabe opat. Tolu ma jo, nga tolu. Nga opat tong. Oke. I do, nga pas be, tolu do tulang i, nga tolu ni on. Baen ma, Mang, baen ma. Baen ma Raja Bolon. Hata on ma Raja Bolon, hata ni. Jadi songon i ma, hupasahat hami ma ulos on, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tu joloan on, sahat ma saluhutna tu panggabean. Pasahat hami ma. I do, i do, Bang. Jadi, berarti sia, sia tulang. Nga sia, nga sia dia pasahat ni raja i. Olo, sia. Mundur ma ho, anak hasian. Nah, boi ma ho ibaen samuan di lambung ni omakmu on. Gabe pudi ma saotik. Oke ma. Tu dia ma lanjutan, oh. Oh. Jadi, tu pomparan ni hamu na marhahamaranggi ma. Na marhahamaranggi ma. Piga tulang? Alana na marhahamaranggi. Pasang goma ma jo sada. Sada di pasang goma. Sian anak ni si nomor dua ma. Olo. Anak ni si nomor dua, bapakmuna, hamuna, ise si nomor dua? Ama Derma. Oh, Bangul, lepas tu. Olo, olo. Ima pasang gomang. Dia Ompung Doli. Iya. Dia Ompung Doli. Iya. Masuk jo, masuk jo. Siap, Ompung Doli. Masuk ko. Iya. Baru tu namboru ni ito nami ma. Namboru na. Tu edana, edana, iya. Tu namboru nami ma. Oh, olo, tu namborumuna. Iya. Iya, edana. Mareni. Ah, dia, ro ito, ro ito. Sok ito. Baru tulang. Nunga tung loja ho amangboru di na mangulahon ulaon on, mangarade ma jo amangboru disi. Ito tu si mana tulang? Olo, olo, amangboru. Oh, dia teh. Apa geser sama? Olo, ito. Oke, mamar songon i. Tolu, berarti tolu, sia tambah tolu, 11. 12. Nang boi maretong di iba tong. Ido, 12. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe boru, di na ro hami pasahathon ulos na ganjang, ulos torok rambu, tung songon i pe, na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna, las ma roha ni partondionmuna, ulos ma. Ima tutu. Horas ma di tulang i. Jadi, antar songon i ma amangboru, songon parhitean ni tangiang na boi tarpasahat hami sian hami. Olo, oh, ino? Ate beha tutu adong amangboru na hinirim ni rohamuna, mangarade dope hami. Jadi, songon i ma, Derma, di tulangta, molo tung adong dope. Kami ma molo songon i. Molo songon i nga las roha nami. Nian tangiangmuna i do anggo na mangasingkopi. Olo, olo, olo. Jadi songon i ma angka tulang. Simpul ma dia. Boha jo hata ni tulang Nainggolan ma. Oh, punguan. Oh, Bama Raja Bolon. Bama Raja Bolon. Jadi gabe ma tutu jala horas di hamuna pomparan ni Ompu Derma saluhutna. Parrohaon bere. Dison hami tulangmuna sian sektor 12. Uju ni ngolu ni on namboru on na ringgas do sektor i tu punguan i. Jadi di mana do rohana? Jadi hubereng hami, adong do dison bere nami, jadi di huta on ate. Adong. Gogo berengku ma asa dohot imana tu punguan ni sektor 12 damangna. Jadi mauliate ma tu Tuhanta, asa songon hata ni na uli, hata ni denggan sidohonon nami sapunguan ni Sianturi sektor 12. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Di partangkok-tangkok ni mata ni ari on, bere dohot angka ibebere nami dohot pahompuna saluhutna. Ingot hamu ma angka poda ni on namboru nami on. Jala sai pasu-pasu Tuhanta ma hamuna di pardalanan ni ngolumuna. Asa songon hata na matua na mandokkon, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Nunga ganjang umur ni namboru on, sai dilehon ma tong di hamuna angka bere nami dohot ibebere nami sitorop umur jala siganjang pinompar. Emma. Jadi songon i ma, las songon i ma anggaran dasar. Hita do, hami do mambaen, hita do manjalo, hita do na maraha. Asa songon hata na matua na mandokkon, marpurung ma palia, marpurung ma di puncuna. Otik sadia pe na boi patupa hami sian punguan sektor 12, Tuhanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami Nainggolan, pinasahat manjalo. Partingkian on tu hamuna tulang. Disi do manjalo. Bapak ni si Derma ma. Oh, iya. Oh, Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami marga Sianturi, hami pe tutu sian Nainggolan, tonggo naeng adong pasahaton nami songon silua ni tangan nami. Alai tangkas do paboaon nami, dua hamasukhon nami, amangboru Hutasoit. Parjolo ma on sian tulang rorobot, jala paduahon ma on sian hulahula parsiat. Oh, iya. Sian lae nami Pak Axel. Jadi na parjolo ma jo, padalan hami ma jo sian tulang rorobot. Na parjolo pasahaton nami ma tu anak ni namboru nami on. Anak bawa. Sada ma ate, sapasang gompa ma ate. Di Sumatera Tamang, di Jama, siangkangan ma jo, alai sada do jo di parjolo. Sada ma muse tu boruna. Tu boru, dos rohamuna. Oh, siangkangan tong. Annon pe mangganti muse. Baru sada ma sian pahompu anak. Pahompu anak. Sian pahompu anak. Dos rata ma. Tong ma jo sian parjolo, tu ho ma sian parjolo. Oh, i do. Baen, baen ma, Amang. Ison ke, Pak, ison, ison ke, Pak. Hui. Sian pahompu anak. Sian pahompu anak do da. Oh, mana si Erni? Jadi anak sini, anak sia. Si Erni. Ini si Erni on. Hatop, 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 hatop. Ada apa? Jam. Ison ke, ison, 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 buka. Sian pahompu boru ma muse. Pahompu boru. Dia, dia. Oh, ini on. Iya, gitu. Oke, ini lo sabi. Oke. Jadi, sian hulahula parsiap ma muse. On ma jo hata tulang. Asa boi na simpul. On ma jo hata tulang. Jadi, mauliate ma. Songon hasahatan ni ulos nami tutu, dohonon nami songon hata ni situatua. Balintang ma pagabe, mudal sitadoan. Alimuna ma gabe, olo-olo hamu, dos hamu di ujung ni ngolu ni na bolon. I ma sidohonon nami, mauliate. Mauliate. Jadi lanjut tu ma tulang, sian hulahula nangkin gabe santabi ate, di hulahula nami Hana Marhanggi, dohot hulahula parsiat, molo pe tung sonari na sali masuk do nasida, ndang na mangalangka nasida, i ma pangidoan nami tu sude hulahula nami na marhanggi nang hulahula naposo. Jadi itu tu. Jadi ma, amang. Tu hulahula parsiat nangkin tu lae nami ma, ama ni Ado, santabi si Gomgom. Sopa, Pak? Ansel. Sopa, Pak Ansel. Sada ma tu pahompuna. Dang do talaki? Oke. Tu pahompuna. Tu pahompuna.